Bei de schwéieren Onwiederen op der portugisescher Vakanzeninsel Madeira sinn op d'mannst 42 Mënschen ëm d'Liewe komm. De Stuerm hat Wandspëtzte vu bal 100 Stonnekilometer erreecht. Den Donnéeë vun der Regionalregierung no sinn 120 Mënsche blesséiert ginn a ronn 250 Awunner hunn hir Haiser verluer. D'Zuel vun de Vermëssten ass weiderhin onbekannt. Staarke Reen hat e Samschden op der Atlantikinsel zu ganz uergen Iwwerschwemmungen an Äerdrutsche gefouert. D'Regionalregierung wëll elo déi Europäesch Unioun ëm Hëllef froen. Eng Woch nom uergen Zuchaccident zu Hal an der Belsch huet een nach ëmmer déi schockant Biller virun Aen. Zu Lëtzebuerg muss ee sech, dem Raymond Schanen no, dem Kommunikatiounsresponsabel bei der CFL, awer keng Suerge maachen. Zu Lëtzebuerg ass et onméiglech fir en Zuch duerch eng rout Lut ze fueren, garantéiert den CFL-Responsabel am Gespréich mat News 352. Net manner wéi 3 Kontrolle verhënneren, datt den Zuchchauffer e rout Signal verpasst. Schonn ee Kilometer am Viraus gëtt de Chauffer nämlech eng rout Luucht oder e Signal ugekënnegt. De Chauffer muss d'Signal confirméieren an direkt dono ufänken den Zuch ofzebremsen. Wann dëst net de Fall ass, gëtt automatesch d'Noutbrems ausgeléist. Op Faaschtsonndeg, dem éischte Sonnden no der Fuesent, gëtt duerch e grousst Feier dat symbolescht Verbrenne vum Wanter, dem Buergbrennen, duergestallt. Scho Wochen am Virfeld gëtt fläisseg Holz bei de Leit gesammelt, fir d'Buerg ze bauen. Traditionell gëtt dat dann zu engem Kräiz zesummegebonnen a mat Stréi oder anerem Brennmaterial ëmwéckelt. Op ville Plaze gëtt e Cortège oder e Fakelzuch zesummegestallt, dee géint der Owend duerch déi jeeweileg Uertschaften zitt an dono d'Buerg ufänkt. Eng al Seeche vu Baueren a Wënzer seet, Wéi den Damp op Buergsonndeg geet, esou geet et de ganze Virsummer.